Today in history, today in history, gin ma otimme ma pigi tego ma omyero ingegi i wi lobo kany-nyi nino dwe matin-ni omyero ibed ki ngec iye. Co i nino pyeraryo wiye angwen me dwe me angwen i 2005, installation of Pope Benedict me apar wiye abicel otimme i nino dwe matin-ni. Installation of Pope Benedict me apar wiye abicel otimme i nino dwe matin-ni nino pyeraryo wiye angwen me dwe me angwen. I nino matin-ni kono i 2005, Pope Benedict me apar wiye abicel en obedo successor pa John Paul me aryo. ma onongo kono en pud pe o succeeding onyo kikete i opic en kono onongo kikete bene i opic onyo kikete macalo latela manyen me mac i Cent Peters Square meno i Vatican before formally he was assumed in his Position as the new leader of the Mass, meno i Cent Peters, Vatican. Dong kono ka me aryone gin ma otimme i nino dwe matin-ni, nino pyeraryo wiye angwen me dwe me angwen, en aye ni nino dwe matin-ni, nino pyeraryo wiye angwen April 1969, Lotari Run Lottery Run Formed, Lottery Run Form kono ki forming tye ni ninde pyeraryo angwen me dwe ma angwen i 1969 Lottery Run kono otimme onyo ocakke i nino dwe matin-ni i 1969 ci kono running paka wa i 1972 so if you were born If you were born on the 24th of April, would you, would you, would you number been called? Would your number have been called? So meno aye gin ma pigi tego ma atamo ni omyero akatti kwede wek wun wubed ka ngeyo ngo ma otimme nyo today in history i kare ma okato. So an macalo latin His Excellency Doktor Daniel Soka abibedo ka katti ki nino ducu nyo ki jami ducu lapor wic mamwonya atika ma pigi tego wek nongo wun wunge ngo ma otimme i kare ma okato angec. Lwonga ni His Excellency Doktor Daniel Soka.